哈利路亚，亲爱弟兄姐妹们，我们要开始我们的崇拜会，我们要唱这首《我的神，我要敬拜你》。我的神，我要敬拜你，我的心深深地爱你，在你的宝前，我思想你恩典，我的心赞美敬拜你，在一切我的神，我要敬拜你。我的神，我要敬拜你，我的心深深地爱你，在你的桌前，我思想你恩典，我的心赞美敬拜你，你是我心灵的满足，你是我心灵的满足，你是我唯一的喜乐，在你的桌前，我思想你恩典，我的神，我要敬拜你。来，再一次。我的神，我要敬拜你，我们要敬拜你，哈利路亚。我的心深深地爱你，阿门。在你的桌前，我思想你恩典，我的心赞美敬拜你，你是我心里，是我心灵的满足，你是我唯一的喜乐，在你的桌前，我思想你恩典，我的神，我要敬拜你，我的神，我要敬拜你。我的神，我要敬拜你。阿门，哈利路亚。我的心深深地爱你。哈利路亚。在你的桌前，我思想你恩典。我的心赞美敬拜你。我的神，我要敬拜你。我的神，我要敬拜你。阿门，哈利路亚。我的心深深地爱你，在你的桌前，我思想你恩典，我的心赞美敬拜你。在天上的父，我们要赞美你，我们要敬拜你，主啊，因为你是我们生命的道路，在你的面前有满足和喜乐，主啊，在你有手中有永远的福乐，我们
的心可以欢喜快乐，因为有你主啊，感谢你，感谢你主啊，感谢你主啊。今天我们要开始我们今天的崇拜会，主啊，求你带领我们今天的崇拜会，从开始到末了，主啊，一切可以来荣耀你的名，主啊，求你恩膏今天你的圣功，主啊，感谢你，主啊，我们要全心全意来敬拜你，全心全意来荣耀你的名，主啊，因为你伟大的神，主啊，感谢你，感谢你，主啊，奉主耶稣的名，我们祈求祷告，哈利路亚，阿门，阿门，阿门。弟兄姐妹们，在我们的主里面，我们有得到满足，我们有喜乐的心。因此我们要赞美他好吗？我们唱这首真正好，相信主耶稣是真正好，哈利路亚，哈利路亚，真正好，真正好，来信耶稣，真正好，真正好，来信耶稣，真正好，我拜一拜二拜三拜四拜五
我们的主耶稣对于我们真正好，阿们。因此我们成为基督徒，我们有喜乐，有平安在我们的心，因为这一生最美的祝福就是我们能够认识我们的主，哈利路亚，我们能够信靠他在我们的生活中。来唱这首这一生最美的祝福。在无数的黑夜里，在无数的黑夜里，我要星星挂住你，你的恩典多真心，让我真实的见到你。在我的歌声里，我要音符赞美你，你的美好是我今生颂扬的，这一生最美的祝福，这一生最美的祝福，就是能认识主耶稣，这一生最美的祝福，高山深谷，他会伴我同行。我知道这是最美的祝福，在这，在无数的黑夜里，我要星星挂住你，你的恩典如真心，让我真实的见到你。生里我要音符赞美你，你的美好是我今生颂扬的，这一生最美的祝福，这一生最美的祝福，阿们。就是能认识主耶稣，感谢你，我们能够认识了你，这一感谢主，感谢主，高山深谷，
受我们最美的祝福，主啊，哈利路亚。能够信靠你，主啊，是我们最美的祝福，哈利路亚，哈利路亚，哈利路亚。感谢你，主啊，感谢你，感谢你，哈利路亚。这一切都是你的恩典，主啊，感谢你，感谢你，哈利路亚，哈利路亚，是你一直在保护我们，是你一直在祝福我们，哈利路亚，哈利路亚，哈利路亚，我们敬拜你，主啊，我们敬拜你。让我们一生一世总是来赞美敬拜你，主啊，赞美敬拜，不停地赞美敬拜你，哈利路亚，哈利路亚，我们不要忘记你的大慈爱，哈利路亚，我们不要忘记你的牺牲，主啊，感谢你，哈利路亚。主啊，我们要打开我们的心，我们要聆听你的话语。主啊，让你的话语能够给我们坚强。哈利路亚，哈利路亚，让我们能够更认识你。通过你的话语，我们更认识你。主啊，感谢你，感谢你，恩膏你的仆人，主啊，也恩膏我们大家。让我们能够听得懂你的话，我们这样祈求祷告，奉主耶稣基督的圣名，哈利路亚，阿门。弟兄姊妹们平安 ，Shalom, saudara dikasih Tuhan。今天是农历初九 ，hari ini adalah tanggal sembilan penanggalan Imlek， 所以还可以向大家恭喜 ，masih boleh kongsi。在这里，我祝福大家新春快乐，新的一年，新的。Di sini saya mengucapkan selamat tahun baru Imlek. Semoga di tahun yang baru kita mendapatkan berkat, anugerah, kebahagiaan, kesejahteraan yang baru. Mendapatkan fruit yang baru. Sudah dikasih Tuhan, sebagian besar manusia selalu suka hal-hal yang baru. Kita tak jatuh sifat sin, sin ifu, sin pi, sin subau, sin fangzi, sin cita. Kita suka rumah baru, mobil baru, baju baru, sepatu baru, semua yang baru. Ya, pokok sinta ini juga termasuk tahun yang baru. Inwe sinta ini, omen jueda yu ike sinta siwang, sinta jihui, sinta panwa. Karena tahun baru melambangkan kesempatan baru, pengharapan yang baru. Jum semai men, huaren ne dao le sinta ini, ne dao le chunjie, jingchang tie ce ke fu zi. Orang Tionghoa sering menempelkan huruf fu ini di tahun yang baru. Karena kita berharap tahun yang baru ada berkat, ada kebahagiaan, ada kesejahteraan, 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 ada satu kesejahteraan, tapi juga kebahagiaan, berkat, sukacita, lengkap, kap, komplit semuanya di dalamnya. Fu ne putan na se tai piao fu you, na se ye tai piao ike kuai le, tai piao xing, tai piao ike quen ren man zai. Na, 弟兄姊妹，但是问题是进入2021年，好多人就有疑问。Masuk tahun 2021, banyak orang yang bertanya-tanya. Aling ini, cinta, neng yu fu ma? Yuqi siang dao, aling ini, nama tua de kun lang. Mengingat tahun yang lalu, begitu banyak masalah. Akankah tahun 2021 ini menjadi tahun yang penuh dengan fu? Dari yang dikasih Tuhan, hanzi, fei chang yu. Huruf Mandarin sangat unik. 如果我们看这个福字，它有四个部分组成。huruf ini ada empat bagian. Di sebelah kirinya ini adalah 十字边 melambangkan Tuhan. 然后呢，这里有一个 i 1, 口 mulut 田 sawah, satu orang di sawah bersama dengan Tuhan.
Itulah yang dipandang orang Tionghoa sebagai F. Nah, saudara, seandainya huruf ini, jadi huruf ini kecil, sao le isi bufen, sama yang, mai sama bisi yusen, nah, kita akan ikat, coba kita lihat. Kalau huruf yang mirip-mirip, tapi lambang Tuhannya dibuang, jika ini bufa, shi zi bian, tai biao shen, pada qi diao. 然后呢, 加一个宝盖头, tambah dengan bao盖头, lambang rumah. Huruf apa ini? 这就是富, yaitu adalah rezeki, ada kaya. 这就是富, kaya raya. Nah, 好多人把富跟福给搞混. Banyak orang mengacaukan antara 富, kaya dengan 福. 认为如果富有, 肯定就有福. Dianggap kalau kaya, pasti ada 富. Oki, sukacita, senang, bahagia, sejahtera. Tapi, fu, kan yu fu, ma, apakah fu selalu berarti fu? Kita tahu, banyak keluarga ketika masih biasa-biasa saja hidup rukun, hao to jia ren, tang ta men hai shi yi ban ban, hai bu shi hen yu qian, dou qian jia he. Dan shi ne, tang ta men yue lai yue yu qian de shi, tang waktu semakin kaya, masalah muncul. Anak mengadukan ibu ke pengadilan. Haizi ba mama kau siang fatih. Xiongdi zijian hu siang chansa. Adik kakak saling bunuh-bunuhan. Jika zhende yu, zhende fu jiu shi fu ma? Zhende fu zhende jiu shi fu ma? Wo jue de bu yi di. Rugo xiang gancai na ge yangzi, fu jiu deng yu ma? Jian. Kalau seperti tadi itu, apakah kaya melambangkan berkat sukacita? Tidak. Nah, kita lihat huruf yang lain lagi. Ruko baca ke shizi bian diu diao. Nah, ranho jia shang ike li dao. Tambahkan dengan lambang ini. Banyak orang merasa punya kuasa senang. Hato ren ren wei, ruko ziji yu quan bing, jiu hen gao xing. Li dao ne shi dai biao. 刀代表武器, 代表权柄, melambangkan senjata, pisau, melambangkan kelas, kekuasaan. Kalau bisa memberi pengaruh, 如果有影响, 如果好多人给我们点赞, banyak orang yang nge-like sama kita, wah, kayaknya senang, bahagia, 好像很快乐. 那这个字是什么字呢? Huruf apa ini? 这个是富, 意思就是 ini adalah huruf fu, artinya wakil. Nah, rupu fu, tangan juga bukan ceng. Kalau fu, wakil, berarti bukan yang utama. Maka jelas dia bukanlah berkat yang sejati. Nah, harusnya kita mencari-kan beda zi. Kalau kita lihat huruf lain lagi. Rupu tangan jika fu zi, tan-tan ba shi zi bian qi diao. Buang lambang Allahnya saja. 这什么字呢? 有字吗? Huruf apa ini? 这个古代汉语里面有这个字. Di huruf Chinese kuno ada huruf ini. Sekarang jarang dipakai. 什么字呢? 有两个读音. Ada dua cara bacanya. 第一个呢, 念福, 就是这个肚子, 这个福, 这个最早的这个形状, melambangkan perut, lambang penuh. 但是呢,这个字不是很常用, tapi ini agak jarang dipakai. 更长的读音呢, yang lebih sering dipakai cara bacanya adalah 逼, 就是逼迫的意思, 被逼的意思, artinya dianiaya, dikejar-kejar hutang. Nah, 华人, 就是中国人以前, 快到春节, 好多普通老百姓是最烦恼的时刻. Di zaman dulu, ketika menjelang Imlek itu adalah saat-saat yang paling menyulitkan buat banyak orang, banyak rakyat jelata. Kenapa? Karena cai zu jiu yao lai tao zai le. Karena di saat itu tuan tanah akan menagih hutang. Rupa taman huan puji zike zai zama ban ne? Bagaimana ketika mereka tidak sanggup bayar? Cai zu jiu yao qiang taman de er ni zui ya tou zui nuli. Tuan tanah akan merampas anak-anak mereka. Dan menjadikan budak. Jadi, 这样一来呢,
这就是没有神的时候变成其实的感。所以呢，这就代表当父没有了神，他变成了病。Ketika父 tidak ada Allah, dia menjadi dianiaya, dikejar-kejar hutang. 圣经告诉我们，当人想要用各种办法使到自己满足的时候，没有神，人反而成为了奴隶。成为什么奴隶？成为自己的私欲的奴隶。Ketika manusia tidak ada Allah, manusia menjadi budak. Jadi budak dari hawa nafsu sendiri.成为财产的奴隶， menjadi budak dari kekayaan， 成为权柄的奴隶， menjadi budak dari kuasa， 甚至成为自己的这个menjadi budak dari prestasi， ketika orang mau mengejar prestasi， akhirnya menjadi budak dari prestasi tersebut， 自己想要达到一定的成就， 最后为了这个成就， 反而成为这个成就的奴隶， 被逼着成为奴。Kita diperbudak oleh hal-hal yang kita kira dapat mendatangkan kebahagiaan bagi diri kita. 我们被我们以为能够给我们带来福的事情，因为没有神，反而我们成为了这些事情的奴隶。那主内弟兄姊妹们，最终圣经告诉我们，如果我们没有神，我们成为罪的。Kita menjadi budak dari. 那怎么样怎么办才能有福呢？ Bagaimana kita bisa mendapatkan 福yang sejati? 有神得福，无神被逼。Bersama Tuhan ada berkat, ada 福。Tidak ada Tuhan kita teraniaya. 圣经告诉我们，依靠耶和华，以耶和华为可靠的那人有福了，他必像树栽在溪水边，在河边扎根，炎热来到并不惧怕，叶子仍必青翠，在干旱之年毫无挂虑，而且结果不止。 Diberkatilah orang yang mengandalkan Tuhan, yang menaruh harapannya pada Tuhan. Ia akan seperti pohon yang ditanam di tepi air,yang merambatkan akar-akarnya ke tepi batang air, dan yang tidak mengalami datangnya panas terik, yang daunnya tetap hijau, yang tidak khawatir tahun kering, dan yang tidak berhenti menghasilkan buah. 真正有福的人是不管遇到什么样的困难，他照样站立得稳，而且照样能够有贡献。Orang yang sungguh-sungguh berbahagia.Diberkati ada orang yang menghadapi kesulitan seperti apapun tetap dapat berdiri teguh bahkan memberikan sumbangsih. 主内弟兄姊妹们，这样这个才是真正的。Hanya inilah, hanya ketika kita bersandar kepada Tuhan, manusia memiliki 福样sejati. 那弟兄姊妹，问题是要依靠什么样，要依靠哪一个神呢？ Masalahnya adalah bersandar kepada Tuhan yang mana?弟兄姊妹，中华民族有一个传统，有一个祭拜是已经继续了好几千年了。Orang Tionghoa memiliki satu penyembahan yang sudah dilakukan selama ribuan tahun, 是最早的一个敬拜。Itu adalah penyembahan yang paling tua. 如果大家去过北京的这天坛公园， kalau saudara pernah pergi ke Beijing, ke Temple of Heaven yang digambar ini,你们如果注意啊， kalau saudara perhatikan, di dalam Temple of Heaven ini tidak ada patung, 里面没有一个像，没有一个雕像。为什么呢？ Mengapa? 因为这个是皇上祭天的地方， karena ini adalah tempat di mana kaisar menyembah kepada 天， kepada Tuhan. 那中华民族相信知道天太大，Tuhan, langit ini terlalu besar, tian ini terlalu besar, tidak mungkin digambarkan dengan patung manusia. 天不可能用人所雕出来的像来代表，因为太大了。Di dalamnya juga tidak ada foto-foto leluhur dan sebagainya.
里面也没有拜祖宗的这些照片，因为单独要祭天。Karena satu-satunya adalah menyembah Tian. Nah, 古代有一个学者，汉朝的学者郑玄，他这么说：上帝者，天之别名，神无二主。郑玄 ahli dari zaman dinasti Han, kira-kira abad kedua Masehi, dia berkata, 上帝 adalah Tian, tidak ada Tuhan yang lain. Nah, saudara yang dikasih Tuhan,ini yang disembah oleh orang Tionghoa selama ribuan tahun. Dan disitulah ketika kita bersama dengan Tuhan, 当我们与上帝在一起的时候，那才是真正的有。Itu adalah 福音sejati. Tuhan menciptakan kita untuk hidup dalam kasih dan keadilan Tuhan. 上帝创造我们，让我们活在上帝的慈爱和公义当中。这个才是真正的福，因为上帝是慈悲，是公义，杜汉阿德拉卡西阿爹。但是问题是什么呢？问题是人已经与上帝隔绝了，马努西亚是的特比萨德里杜汉，甚至人成为了上帝的仇敌，马努西亚巴干们这里目送德里杜汉，为什么呢？爸爸，因为人，我们不爱神，karena kita tidak mengasihi Tuhan. 因为我们对神不讲义，我们对神不公义， kita tidak adil terhadap Tuhan. Oh iya, 真的吗？我们更爱的是自己，而不是爱神。Kita lebih mengasihi diri kita sendiri daripada kita mengasihi Tuhan. Kita lebih fokus memikirkan diri sendiri, 更考虑我们自己。而没有考虑神啊，有了，有时候偶尔考虑神啊，去祷告祈祷，然后呢奉献给一些金钱什么的，但是祷告的时候关心的是什么呢？ Ketika kita mungkin kadang-kadang kita berdoa, kita kadang-kadang sesekali memberi persembahan, tapi waktu kita doa memberi persembahan, apa yang diminta? Itu adalah 我们自己的需要， bukankah kita fokus lebih sering kepada diri kita sendiri?更经常考虑的是我们自己，我们爱神吗？更爱的是自己。我们对神也不公义，kita juga tidak adil terhadap Tuhan。公义是什么意思呢？公正而且讲义。Adil itu adalah adil, adil tapi juga benar sekaligus。公义的意思呢，该给的就必须给。Apa yang harus diberikan, kita harus berikan。但是呢，我们经常对神，神是好像我们父母一样创造了天地，创造了我们。但是呢，我们没有尊敬神，神配得接受我们的尊敬。阿拉拉亚的哈马蒂配得接受我们的敬拜，拉亚公主的圣吧，拉亚公主的穆利亚干。我们需要孝敬神，敬拜神，kita harus menghormati menyembah Tuhan, tapi kita lebih menyembah, lebih mencari kepentingan diri kita sendiri. 古代有一个学者说，天赐万物以养人，人无义德以报天。Tuhan memberikan segala sesuatu untuk memelihara manusia, tetapi manusia tidak tahu membalas budi Tuhan. Bukan berarti zaman Tiongkok kuno gak ada orang yang baik, banyak, tetapi ternyata tidak cukup untuk membalas budi Tuhan.不是说中华古代没有好人，很多，但是还是没有办法报答天。所以呢，我们爱神更爱自己，我们对神不公义， kita tidak adil terhadap Tuhan, kita tidak mengasihi Tuhan, 我们该给神的没有给神，没有报答天。Nah, saudara yang dikasih Tuhan, kalau kondisinya seperti ini, 如果这个样子还能有我们每一个人都已经犯了罪，已经得罪了上帝。Kita semua sudah berdusta, sudah berdosa, sudah durhaka kepada Tuhan. 我们都成为了上帝的仇敌， kita menjadi musuh dari Allah. Mungkinkah masih mendapatkan福音ini? Tidak mungkin, saudara. 不可能的，我们不可能还有福音。
而我们圣经告诉我们呢，当我们离开神，以自己的想法、自己的努力想要满足自己的时候，啊， kita berkata ketika kita meninggalkan Tuhan dan kita berusaha memuaskan diri dengan usaha kita sendiri, 我们所得到的是 apa yang kita dapatkan adalah 虚空的虚空，虚空的虚空，凡事都是虚空。Kesia-siaan belaka, kesia-siaan belaka, segala sesuatu adalah sia-sia。不但如此，罪的代价乃是死亡。Upah dosa adalah maut, 而且我们配的受到罪的刑罚。Kita layak untuk menerima kebinasaan, karena kita adalah musuh Allah, 因为我们是上帝的仇。那怎么办呢？Bagaimana? 但是呢，上帝仍然爱你。Tuhan tetap mengasihi manusia。那有一次呢，有一个老师，他教他所教的学生里面有一个学生非常的调皮。Ada seorang guru yang mengajar satu kelas murid-murid, tapi di kelas itu ada satu murid yang sangat badung luar biasa.Guru ngajar pesawat kapal-kapalan dari kertas terbang syung kena ke guru. Guru mau duduk baru masuk kelas. Sebelum dia masuk kelas, di kursinya sudah ditempelin permen karet. Begitu duduk, dia bersorak-sorak. Badungnya luar biasa. Nah, satu hari mereka karya wisata ke alam bebas. Nah,situ dekat situ ada sungai, tapi pesan wanti-wanti jangan dekat-dekat ke sungai itu. Namanya murid ini, dia penasaran, dia mau menunjukkan kalau dia jago berenang. Maka dia pun terjun ke sungai itu, pengen main air, pengen berenang. Apa yang terjadi? Ternyata sungai itu adalah puncak dari air terjun. Ini jauh kebenar, sepupu tersangli.Begitu dia masuk air yang kelihatannya tidak terlalu dalam itu, arus yang deras langsung menyeret dia. Dia teriak, tolong, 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 cuming, cuming. Guru begitu menengok, sana gawat sudah. Guru itu segera berlari mau menolong, tapi semua orang teriak, jangan pak, cari tali dulu. Tapi dia tahu kalau tidak segera ditolong, anak ini segera gawat, segera tak tertolong.Maka tanpa pikir panjang dia terjun ke sungai dan dia berusaha mati-matian menyelamatkan anak itu. Sangat susah payah. Anak itu berhasil diselamatkan. Tapi guru yang kelelahan ini, dia terseret hanyut dan terjun ke dalam air terjun. Dia terjun ke dalam air terjun. Dan ketika ditemukan,jasadnya itu sebetulnya sudah hancur. Sudah dikasih Tuhan, di rumah duka, di dalam peti, melihat peti, dan jasad gurunya yang sudah hancur, murid ini berkata, Pak, maafkan saya. Seharusnya saya yang terbaring di dalam peti mati ini. Kenapa justru Bapak yang menggantikan saya?应该是我躺在这个棺材里，为什么反而你老师，为什么反而您在这里呢？你为什么要救我呢？ Saudara yang dikasih Tuhan, seharusnya kita lah yang tergantung terpantek di atas kayu salib ini. 应该是你我被钉十字架，因为我们是神的仇敌。Karena kita adalah musuh Allah. Karena kita adalah musuh Allah. Karena kita adalah orang berdosa. Tapi Yesus yang adalah Tuhan. Karena Yesus Yesus Sang Yesus. Dia adalah anak Allah yang tunggal. Dia datang ke dalam dunia karena mengasihi kita. Dia tidak berdosa. Tapi dia berani untuk kita di atas kayu.Tapi dia rela untuk mati di kayu salib demi menggantikan engkau dan saya. 代替我们死在十字架上.
你我是神的仇敌，但是耶稣愿意为我们死，为好人死，为家人死，为学生死，可能还有人愿意，但是为仇敌死，也许找不到，但是只有神愿意为你我，当我们还做仇敌的时候，为我们而死。Mungkin masih ada orang yang mau mati bagi keluarga, bagi bangsa, bagi murid. Tapi Yesus justru mati bagi kita ketika kita masih menjadi musuh Allah. 这就是爱，这就是你我所需要的爱。Ini adalah kasih yang engkau dan saya butuhkan itu. 这就是上帝爱。Ini adalah kasih Allah.这就是真正能够充满你我的心的真爱。Inilah satu-satunya kasih yang dapat memuaskan akan hati engkau dan saya. 这就是神的爱。Inilah kasih Allah. 你是否已经接受了这个爱？ Sudahkah engkau menerimanya? 如果耶稣这么爱你， kalau Yesus begitu mengasihi engkau, 愿意为你而死，rela mati bagi engkau， 难道你还拒绝他在你心门的外面吗？ Masakan engkau masih menolak dia di luar hati？ 就那亲爱的弟兄姊妹和朋友，我们寻求真正的福， kita mencari 福养sesungguhnya， 但是真正的福那就是耶稣基督自己，因为他把自己给了我。福yang sejati adalah Yesus Kristus sendiri yang memberikan dirinya untuk mati bagi kita. 他不但死，dia tidak hanya mati， 第三天他从死里复活， hari ketiga dia bangkit dari antara orang mati， menunjukkan bahwa pengharapan yang sejati sudah ada， 代表呢真正的盼望已经有了。Pengharapan sejati sudah ada. Masa depan sudah ada. Maut sudah dikalahkan. Siwang已经被打败了。人类有了真正的盼望，真正的希望。有神得福，无神被逼。Bersama Tuhan ada berkat, tanpa Tuhan diperbudak. 认识耶稣是真正的福。Mengenal Yesus itu adalah berkat, itu adalah 福yang sejati.你是否已经得到了真正的福呢？ Apakah engkau sudah mendapatkan berkat 福yang sejati？ Masakan engkau menolak？ 难道你一直拒绝吗？耶稣真正的爱，这么大的爱，你怎么能够拒绝呢？耶稣sungguh-sungguh mengasihi engkau dan saya， kasih yang sebesar ini， bagaimana mungkin engkau menolak？亲爱的弟兄姊妹，耶稣真的爱你，是否愿意打开心门来接受他呢？他不单单拯救你脱离死亡，耶稣是不是能够让你活着，他死去救我们，他不只是救我们脱离死亡，不管前面有多大的困难，不管前面有多大的困难，不管前面有多大的困难，他会给我们力量，他会给我们力量，他要陪伴的我们，他akan mendampingi menyertai kita， 他愿意成为我们知心的朋友，最知心的朋友。Dia mau menjadi sahabat sejati yang menyertai kita selamanya。在神里，我们有永远的团圆。Di dalam Tuhan kita ada kumpul， ada persekutuan yang sejati， yang sampai selamanya。这次春节， Imlek tahun ini， banyak keluarga yang tidak bisa kumpul。很多家人都无法真正的团圆，但是在耶稣里面，我们不单单有暂时的团圆， kita tidak hanya ada kumpul yang sebentar saja lalu pisah， 在耶稣里面我们有永永远远的团圆， kita adalah ada kumpul ada persekutuan yang sejati sampai selamanya， 与神永远的团圆，kita kumpul bersekutu selamanya dengan Tuhan， 我们也与家人在耶稣基督里面的家人和朋友们永远的团圆，
kita juga kumpul selamanya bersama dengan keluarga dan teman-teman di dalam Yesus Tuhan. Ini adalah Fu yang sejati. Adalah kasih Tuhan, ada keadilan. Dan ini adalah persekutuan yang kekal sampai selama-lamanya. 真正的福, 有爱, 有公义, 而且是有永远的团圆。 这么大的福, 你得到了吗? 如果你还没有得到, 你可以邀请耶稣进入到你的心里面。 我会带你我, 我会带你做一个祷告, 我说一句, 你跟着我说一句。 祷告呢, 就是我们跟神心连, 心与心的交谈。 Saya, kalau engkau belum menerima Bu yang sejati, kau dapat menerimanya melalui doa, yaitu percakapan dengan Tuhan. Saya akan memimpin engkau, saya mengucapkan satu kalimat doa, engkau mengikuti satu kalimat itu. Mari kita berdoa. Woman ichi tau kau. Santia, bukan sin. Tuhan, saya bersyukur kepadamu. 因为你爱我, karena engkau mengasihi saya. 我承认我是罪人, saya mengaku saya adalah orang berdosa. 现在我愿意打开我的心, 来接受耶稣作为我的救主. Saat ini saya mau membuka hati saya, menerima Yesus jadi juru selamat saya. 求你掌管我的一生, kiranya Tuhan memimpin hidup saya. 赐给我真正的, memberikan berkat yang sejati. Cium ni semian pada cuy, ampuni dosa-dosa saya. Saya mau kumpul bersekutu selamanya bersama dengan Tuhan. Peng Yesus teming, tahu kau. Dalam nama Yesus saya berdoa. Amin. Insina. Marilah kita bersama-sama berdoa. Lai, kita mau ikut tahu kau. Bapa kami yang ada di dalam surga, biarkanlah kiranya kami mengalami mujizat perbedaan dan mujizat pengecualian yang engkau sediakan bagi kami. Asalkan kami tetap setia untuk tetap tinggal beribadah dan menjalankan kehidupan kami sebagai anak-anakmu di Goshen kami masing-masing. 只要我们称为主的百姓，主的子民，仍然忠心的在活在这个扩散地。 Dan biarlah Tuhan engkau memberikan perbedaan yang nyata terlihat bahwa kami diberkati oleh Tuhan di bumi ini. 但愿主你能够赐下你明显的分别。 Sehingga walaupun kami sedang di dalam penderitaan dan sedang di dalam kesulitan pada saat-saat ini, kami dihiburkan. Karena Tuhan menjamin kami untuk memberikan mujizat perbedaan dan mujizat pengecualian bagi kami. Oleh karena itu, saudara-saudara yang terkasih di dalam Yesus Kristus, biarlah kiranya berkat daripada Allah Bapa, kasih sayang daripada Tuhan kita Yesus Kristus, dan juga penyertaan, pemeliharaan daripada Allah Roh Kudus, senantiasa menyertai kita, senantiasa memberikan perbedaan dan pengecualian pemeliharaan Tuhan kepada kita. Mulai dari saat ini, sampai selama-lamanya, di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, kami berdoa dan mengucap syukur. Haleluya. Haleluya. Amin. Amin. Tuhan Yesus memberkati. Tuhan Yesus memberkati.